Vawizan Pathienin hun ṭha tak a mi pek a. Kei am ka hun hmang thei dingin ka um hi lawm um ka ti khawp el a nih. Pathien thu tiemna nei ti. Thupuongsuok bung 21-na, chang 1 le chang 2 tiem ei ta. Chun Thupuongsuok bung 21-na bawk chang 23 le chang 25-na chen tiem sa bawk ei ta. Chun nakie Isai bung 65 ei tiem sa ding a nih. Tiem ei ti. Chun van thar le hnuoi thar ka hmu a, van hmasa le hnuoi hmasa chu a bohmang ta a, tuipui khawm a um ta naw nih. A danglam awm khawp el, tuipui, tuisuoriet hai po po khawm kha um ta naw ding a nih. Van thar le hnuoi thar a chun. Chu khaw thienghlim Jerusalem thar chu mo pasal ela an chei angin inzo sa hiuin Pathien kuoma vana inthoka hung ṭum ka hmu bawk a, a ti a. Chun 23 a tiem zawm ei ti. Chu khuo chun a en dingin nisa a ngai ta naw a, thla khawm a ngai bawk nawh. Pathien ropuina chun a en a, an khawnvar chu Beramte a ni si a. A vara chun hnam tin um an ta, hnuoi lalhai chun an ropuina la lut an tih. A kawthai chu suna khar naw tawp an ta, chutaka chun zan hrim a um ta naw ding a ni si a. Le Isai bung 65-na, chang 17-na le 19-na hi lei tiem ei ti. 17-na tiem ei ti. Ngai ta u, van tharhai le hnuoi thar ka siem a ni hi. Kha hmaa thilhai chu hre zing, hriet zingin um ta naw ni a, lungrila khawm lut ta bawk naw nih. 19, Jerusalem chunga chun hlim ka ta, ka mihai chunga khawm lawm ka tih. A sunga chun ṭap ri chu hriet ni ta naw ni a, inrum ri khawm hriet ni ta naw nih. Pathien thu ei tiemhai Lalpan ei renga ta dingin tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, kan beiruol a zan 20-na kan hang tlung ta. Kan lawm khawp el leiin lawmthu kan hril che. Hi kan la hmabak ding Jerusalem khawpui, Beramte ruoia hun kan la hmangna ding thu dam, hnuoi thar le van thar, mihriem hisapna le mihriem remruotnain kan la chang ding, an hoi ding zie kan hisap zo ruol lo thuhai dam vawizan hin ngaituo tlang dingin kohranhai hun ṭha mi pek leiin kan lawm khawp el, lawmthu kan hril che. Chuong tak el chun hrilna kawnga le nakie kan hril tlangna kawnga khawm hril suol lo ding le duam taluo leia nangma dit naw zawng pakai lo dinga kan ngaituonahai mi veng pek dingin lawmthu hrilin sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ni che a nih. Amen. Vawizan ei thuhriltu Doctor James R. Rawlngokan fel takin a hung hril a. Thuthlung hlui tieng ei tiem chun Setan le van indona um khan Lucifer, Setan kha ropui le thilthawthei tak a nih. Pathien chothlak tumin, Pathien ropuina inchuthlak tumin Lucifer le a rawihai kha ṭhang an lak a, vana indona um a. Amiruokchu Setan le a rawihai, Lucifer a rawihai chu Pathienin a hne a. Vawizana ei ngaithlak tak khan vantirko tam tak kha Setan Lucifer tieng an ṭhang a nih. Khanghai po po kha Pathienin anni kha hmun pakhata sie ṭhain hrem dinga khekin an um a. Anni vantirko suolhai khawm kha nakie hremna hnuhnung taka chun anni khawm hrem an ni ding a nih. An chan ding a um ve a nih. Pathienin a en lem el naw ding a nih ti vawizan khan fel takin hril langin ei, hril sain ei um a nih. Lawm a um khawp el. Amiruokchu vawizan hin van thar le hnuoi thar ka hmu a. Van hmasa le hnuoi hmasa chu a bohmang ta a, tuipui khawm a um ta naw a nih. Van thar le hnuoi thar Pathienin a siem chun a danglam awm khawp el. Naupanghai, naupang titi pawl thum pawl li hai khawma hre ngan ta. Khawvel hi hmun li nei ṭhe a, hmun thum hi tuipuiin an huol vawng a nih. Pacific Ocean dam, Atlantic Ocean dam, Indian Ocean hai. Ocean tuipui lien tak tak hmun thum hi tuipuiin a hmun khat chau hi khawmuol a nih, India ei chengna dam. Chuong ang khawp chun amiruokchu hnuoi thar le van thara chu tuipui a um ta naw ding, a bohmang vawng ding. Hnuoi thar le van thar khawm hi an van hmasa le hnuoi hmasa chu a bohmang ta tawp el a nih. A la bohmang ding a nih. Tuta ei chengna hnuoi ei umna khawm hi a la bohmang ding a nih. Pathienin hnuoi thar a siem ding. Pathienin van thar a siem ding a chun a thar ding a nih ti kha ngaituo inla. Ṭhenkhat eini Pathien thu hi ei chik khawp el a. Eini tlangmi hisapna ang dungzui hin Pathien thu hi ei phet a, Pathien thu hi ei ngaituo a. Bible-a inziek bak met khawm hriet belsa tei tei nuomhai ei nih. Eini kohran hi Pathien thua khawm hin a dil sut pawl chu ei ni vel naw ding am a ni aw ka ti a. Ei dil sut khawp el a nih. Ei secretary pa khawm, ei secretary ministry khawm hi phone iemani zat ka dong a nih tia dil sut tak tak. Pathien thuin a hril bak met a hang belsa mawi nuom mihai ei nih. Pathien zarin ei kohran hi ei ṭhang nasa, thaw khawm ei thaw nasa, mission-a khawm nasa takin ei thaw a. Sandamna lem chu chu North East kohran po poin sandamna thu hrila lem chu ICI hi a buru tak a thaw nasa tak ei ni ring a um a nih. Ei sum, ei beiruol thaw sum suok hmang suok po po hai, ei tirko lienhaiin an inzinna, Presbytery-a inzinna, Presbytery-a program an neina, fak le dawn thila a bo vawng a nih, nuoia nuoi tel. Ei thaw nasa bek bek, sandamna campaign khawm a thaw nasa pawl tak Pathien zarin ni ngei ta. Amiruokchu midanghai kohran nekin ei chuong bik vukna chu hmu ding chu a tam chuong rak naw. Chuleiin chun kohranhai khawm hi ei mindset khawm hi iemani chen chu ei thleng a ṭha awm deu ti hi ngaidan a mi nei tir. Vawizan khawm hin hi van thar le hnuoi thar hi a um ta naw ding a nih. Tuipui khawm a um ta naw ding. A danglam awm khawp el. A danglamna lien tak ding chu hi van thar le hnuoi tharin tuipui hi a um ta naw ding a nih. An bohmang vawng ding a nih. A tharin an um ding ti chu ei ngaidan, Pathien thu inchuk dan ni sien la. Chutaka chun nisa khawm ngai ta lo ding, thla khawm ngai ta lo ding. Vawisun hai lem chu Manipur khawm a lum em em, Celsius, Noney khu Nungba lai, ram dei deu hai chen khawm kha lum rapthlak a nih vawisun kha. Hi hi a la fe pei lem chun global warming ei tawng mek a nih. Manipur khawm September-a hieng lawm lawma lum hi. Kei lem hi chu lum ka ti, ni khata vawi hni bek kan sil a nih. Chuong ang khawp chun mi nekin lum ka thaw hla bawk. Chuong a ni leiin Manipur khawm a lum khawp el, ruo sur el naw lem chun, a la lum pei lem chun hi ei electric fan hai khawm ei sawr nasa, en vir tir deu char char seng ka ring a, lum ei ti seng ka ring. Chuong ang ngirhmuna um chu ina, lum khawm um ta lo ding, zan khawm um ta naw ding a nih, hi Jerusalem thara hi. Van thara hin a um ta naw ding a nih. Hi van thar hang ropui ding zie hi. A ṭhen lem chun vanram um dan ding hai a lim chen khawmin an ziek. Vawisun pastor ṭhenkhatin C. Larkin-in vanram lim a lo ziek khawm an hung suklang a, thlalak khawm kha Larkin-in a hmu lawk ni der lo ding, a ring thu a hisapna khawvela a phak ang tawka ziek ni ding a. A vanram um dan ding chu tu khawmin ei hriet, Pathien kut suok ding a nih. Hi Thupuong chu ziektu inlarna hmu khawmin vanram um dan ding a hriet bik vawng naw ding. Amiruokchu Hmu lawkna Pathienin an hmu lawk tir a. Van thar a la um ding a nih. Hnuoi khawm hi a tharin a siem ding a nih. Suol thuneina um ta lo ding hnuoi thara chun Pathien rorelna a la tlung ding a nih ti chu ei hriet thei dan tawk a nih. Chuleiin chun vawizanin unau dittakhai, van thar le hnuoi thar hi Pathienin a la siem ding a na, a hluihai po po hi a bohmang vawng ding, zuolhmangin an la um ding a nih. A tharin a siem ding, suolnain thu nei ta naw ding. Mihriem tirdak umna le inhlemna le khelhlimna le thil suol thawna le inthatnahaiin hmun an nei naw reng reng ding a nih. Pathien rorelna, Pathien zangaina kuta siem thar an ni ding a nih ti hi ei Pathien thuin a mi hril a nih. Pathien ropuina chu var a ni ta ding a nih hi van thara hin. Chun a vara chun hnam tin um an ta, a kawtkharhai chu khar ngai ta lo ding. Rukru le misuol an um ta naw ding a ni chun kawtkharhai khawm kha hawng zing a ngai ta ding a nih ti kha an hawi awm khawp el. Chutaka chun zan hrim a um ta naw ding a nih. Zan a um ta lo ding, beramte kha var petu ding, beramte kha var mi petu ding an ta ding. Natna le ṭapnahai, thinahai khawm a um nawk ta naw ding tak hi a van hawi awm de. Chuleiin chun vanram hi a lien ding zie hi taka hin ngaituoin a um a. Rangkachak luong a chawi a vantirko chun, hi taka hin khuo chu inbiel velin a um a, a chung tieng chu a khang tieng chen a nih. Khuo chu luong chun an khi a, fing 12,000 a nih. A chung tieng le khang tieng le an sang tieng chu an ang a nih. A chung tieng le khang tieng vanram um dan ding a fing zat chun khi a, amiruokchu vantirkohai inkhina feet hi mihriem einihaiin feet 10 ei ti le an ang naw ding a nih. Vantirko Pathienin khina luong hmawl chu a dang ding a nih. Chutaka an inkhina chun fing 12,000 a nih a ti. A lien awm khawp el. Chu Doctor E. Stowe-in Revelation thupuong suo hrilfiena siem ka en a chun, ama chun hieng a ziek, a ziek sei pawl tak a nih. Saphai ring nekin Pathien thu hi huoi tak chun an ziek naw lem a nih ka ti a. Ama'n a ziek dan chun, hi hi a feet-a inkhi khawma, Doctor E. Stowe chun New York khawpuia inthoka Florida, Miami chen hi America khuo lien tak a na, khuo le a khang fe pei zawng chu Minnesota chu ang huol vel sunga lien ding chu nia. Ringtu khawvela ringtu popohai inthawl taka an um theina ding a nih vanram hi. Pathienin, Pathien thilsiem chun mihriemhai, ringtuhai, ama nauhai intar khawp umna dingin siem naw nih. Pathien chun thil a thaw thei em el a. Thil hluihai popo khawm sukbohmang vawnga thar siem theitu Pathien chun a ringtuhai popo khawvelhai zalen tak le inhawi takin um theina dingin a siem ding a nih tiin a ziek a. Chu nek khawm chun, chu pa ziek nek khawm chun a la inhawi ding a nih, vanram hi. Ti kha ei hriet thei tawk ni sien la. Chun Jerusalem thar hi. Chun ama chun thlarauin tlang lien tak insang tak a mi fepui a, Jerusalem khaw thienghlim chu Pathien kuoma vana inthoka hung ṭum a mi entir a. Jerusalem thar khaw thienghlim chu vana inthoka hung ṭumin a mi entir a nih ti ni hmangaitu Johan chun. A ropui hle ding a nih. Hi taka hin a siem dan popohai, a lunghai hi a hmuoi um tam. A hminghai khawm hi a te man tak a nih. Kawtkhar 12 a nei a, kawtkhar bulahai chun vantirko 12 an um a. Chuong kawtkhara chun hming ziek a um bawk a, chuong chu Israel thlahai hnam 12 hming chu a nih. Israel thlai hnam 12-hai hming chu kawtkharhai chun ziekin an um a nih. Chu baka chun ei Bible-in fel deua mi hril chu Isu Krista beramte tirko 12-hai hming khawm a chuong bawk a nih. Inchuktirhai hming khawm kha, 12-hai hming khawm kha, hi hmuna hin Jerusalem thar hin an hminghai a chuong vawng bawk a nih. Pathienin a ditsak em em a nih ti kha inchuktirhai kha ei hriet nuom um a nih. Chun a khuohai hi a lungphum jaspi lung a na, a pahnina chu safir lung a na, a pathumna chu kalkidon lung a na, a palina chu smaragdin lung a na. A lung an cheimawinahai po po hi a hmu khawm ei la hmu ngai lo vawng a nih. Amiruokchu a kawtthler chu rangkachak inthieng a nih, hlim en en tlang thei ang el hi. A kawtthlerhai po po khawm chu rangkachak inthieng, pure gold, 24 karat gold, tulaia a ni ti hi chu ning a tih. A tleina tlel a nih. Eini ruok hi rangkachak ei ur rak naw maw. Zani laia saw lai, B I Zalon laia a nau le unga thi nu kha, a nun a hril dan chun, lakh 3 man sana rangkachak a ur a kha kha, an beisei le an that ning a tih ti a nun a hril a nih an ti kha. Kha hum kha ni thei a nih. Chuleiin chun eini ruok hin chu ei ur bek bek rak naw rangkachak hi. Amiruokchu rangkachak inthienga siem a nih. 22 karat gold dam hi a ṭhen chun kut sebi nei bun a. Pure gold, 24 karat gold hi chu a rangkachak inthieng ta lo hi chu a zawi ve a nih. A rangkachak hi a thienghlim po le a zawi a nih. Thir an chawkpawl tam le, dar sen dam an chawkpawl tam le, a chang a, chuonga um chu a nih. Kut sebi le ṭhia tam tak a ni siem a ni zawrhai hi, en inla, 22 karat gold dam a nih. 24 karat gold chu an nem taluo tiengin a fe a nih. Chuong ang kawtthler chu a tleina tle ding a nih. Eini ruok chu Pathienin a mi sukdanglam ta lem ding a ni leiin, ei a lawn vel dan khawm Pathienin hnam inhnuoi le hnam insang a pasie le a hausa bik khawm um ta lo dingin a, reng khat vawng ding a ni leiin, inhmusitna khawm a um ta naw ding, indeusawna khawm a um ta naw ding a nih. Rangkachak kawtthler chun entawl thlu khawma natna um ta lo ding. Entawl thlu khawma ei dam deu deu ding a nih. Nakie hril lang pha ka lungrila um ding chu ka ngaituo, ka ngaituo. Kei hi lum ti hlak insil zing tui lawm em em ka ni leiin, hi hi hringna tui khawm a luong ding a nih. Lalṭhungpha inthawkin hringna tui a luong ding a nih. Chu chu hmuna chun vanrama khawm, Jerusalem thara khawmin nitinin uma inchek ka chak hmel a nih. Ka mihriem hisapna chun chu hringna tui laia inchek. Thina ding hlak um ta lo ding, hringna tuia thina um ta naw ding a nih. Intawl thlu i lo tla pal a ni khawma i thi chuong ta naw ding. An hawi an hawi ding a nih. Pathienin restriction a siem naw chun hi hringna tui laia inhnel hun hmang khawral chu ka thaw deu tak dingin a um deu ti hi ka mihriem suongtuona vawisuna ka ngaituona ka hril tum a nih. Chuleiin chun an hawi ding zie hi a kawtkharhai khawm hi inhmang um ta lo ding a nih. Fe suol um ta lo ding. Pathienin a mi humhimin a mi sukdanglam vawng dinghai. Ei hmel khawm a ṭha vur vawng ding an ta. Pi Phalhai dam, a naw le Pi Kaihai rai khawm hi ei en naw suo vawng ding ni tang a tih. Tar hmel khawm put ta naw mei ni, sukdanglamin ei um ding a nih. Pathien thilthawtheinain a mi siem danglam dinghai a na, ei hmelhai transform, sukdanglama chu ram hluo dinghai chu ei vangnei khawp el a nih. Chuleiin chun, vawizana ei ngaituo ding chu, hnuoi van le hnuoi thar Pathienin la siem ding a nih. Hienga indona po po, Setan le rawihai hremhmun an fe hnung hin, chu chu hmuna chun nang le kei, Isu Krista ringtuhai, hringna lekhabua an hming an inchek dawkhai po chu an um ding a nih. Pathien chun a chek suol naw ding a nih. Chuleiin chun chu hmun changtu dinga ei hei um dan chu ei vangnei a nih. Ei vangnei zie hi nang le kei vawizan hin hril suok el naw mei nih. An hawi ding zie khawm hang hril rak khawm hi a them thiem an ta khawp el. Ei mihriem nina hi, ei grade an hnuoi ta lo a, ei rank an hnuoi ta lo leiin, van hmun inhawi ding zie hang hril rak a, hang inhlang rak ding khawm hi a hril thiem ei ṭawngin a dai naw a nih. An hawi hle ding a nih. Ṭapna khawm a um ta naw ding, lungngaina khawm um ta naw ding, suol thilthawtein an mi chawk buoi ta lo ding. An hawi ding zie chu. Chu chu ram changtu dinga nang le kei Pathienin a mi siemhai ei ni hi ei vangnei le. Sawrkar khawm an buoi em em ang en inla. Delhi meu khawm khun buoi a ni khu ti. BJP hai le AAP hai an insek buoi nasa a ni tuhi. Delhi khawma nuhmei Chief Minister thar zani lai vel khan an nei thar chau. BJP haiin an tawng em em a, Arvind Kejriwal chun, Delhi mipuihaiin election hi state pali danghaiin November-a nei ni raw se, BJP hai ei chau a nih. Hieng hin thiem naw inchangin jail an khum a nih. Chuleiin chun mipuiin thutlukna siem an ta, mipuiin an mi dit chun, mipui dit dan ang dungzuiin Chief Minister chu term thar a ning ka ti tiin, tuhin Atishi, a Education Minister nu, nuhmei nu chu tuhin Chief Minister niin an hlan. Delhi khawm BJP le AAP hai an innawk buoi nasa, politics a buoi em em. India le mi a buoi zuol a nih. Tu khawmin Indian a siem ammunition ralthuom tam tak hai Ukraine haiin Russia dona dingin an hmang a nih. Misuol khawm ei tam nasa India hi. Pathien ṭi lo an tam bawk. Chuleiin chun India ram ei hang suoksan ding, vanram, van thara ei hang suoksan ding rat khawm hi, eini rawi khawm hi ei vangnei khawp el. India ram hi ram pasie le ram suola khawvel mi tam tak hai chun an ngai a nih ti, vaihai. Chuleiin chun ei vangnei em em a nih. Ei ram hi, a map-in ei lo delna rama hin, ei lo um fuk a India rama hin. Ei lo vangduoi khawp el. America ram hi, America ram bek a naw leh Europa ram changkanghai rinhul beka um inla chu, eini khawm nasa takin ei changkang ding chu a nih. Hi rimsi tak elin, pasie tak elin, sawrkar hamṭhatna po po hai chang duk duk nei loin ei khawsa a nih. Chuleiin chun chuonghai po po chu a um ta naw ding a nih van thara chun. Ei hnuoi silfenhai hlip thlakin taksa danglam putin van thar hluotu ding nang le kei ei ni hi ei vangnei khawp. Pathien hi a ṭha a nih ti hi vawizan hin ei hriet ni sien la. Le van thar la hluotu dinghai, Jerusalem thar la hluotu dinghai ei ni hi ei vangnei le a nih. A hma lai khan vawizana papui deuhai an khawm umhai hin in hriet ding. Khi lai Bungmuol kawl el lai khuo pakhata khin in sawng a um a. Chutaka in sawnga an signboard tar chu New Jerusalem thar an ti kher a nih. New Jerusalem ti hai sien la chu an in sawnga khan ni ding a na, len deuin signboard an la tar a, New Jerusalem thar. Voi hni voi thum lai ka hmu. Tlangram tieng fe hai lem chun an hmu hlak ka ring. Tu khan a in hi an ṭhiek tam ka hriet naw, in sawng thing thing insawng a na. Len deuin a chung sawng phek a kan ziek a. New Jerusalem thar an ti. A New Jerusalem a thar ziek, a thar kha ziek ngai ta lo, New Jerusalem khan a hun der a ni la, Jerusalem thar tina an ta, a thar kha vawi hni an hmang a nih. Chuong ang khawp chun, eini ruok chu, a put a pha khawma hi Jerusalem thar hi beiseia ei lungloin lenna hmun hi, nakie Pathien remruot hun taka chun, nang le kei vawizan inkhawma Isu Krista sandamtua pawmhai, nau nina changtuhai chun, ei phu lei ni loin, Pathien zangaina lei chau le a mi hmangaina lei chauin, chu ram chu hmun changtu ding le hluotu ding ei nih, a ropui hle a nih ti chu a tawi zawnga ei hang hril a ni sien la, Pathien thutak ei hang hril chu Lalpan a ṭha sun a, ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Amen. Hril tlakna kha lai a.